الفاتحة. حضرة النبي صلى الله عليه وسلم والبدء بيد قرابة الرحمن شمس القدر شيخ وإمام الحال الشيخ جد المستقيم الإمام محمد بن محمد سيدنا مولانا الحبيب محمد بن أبي بكر الكريم السمسار المدني وخليفته مولانا قطب البلاد الشيخ محمد رسول بن عبد الله البندري سيدنا العلم المستمر بن سيد محمد صلى الله عليه وسلم الشيخ محمد صلى الله عليه وسلم الشر عبد الباقي قطب الزمان المرضي الوحيد قلب الشيخ حبيب محمد من بلد الشيخ البندري الولي الشيخ محمد أبو الشيخ محمد ياسين السيد أبو الشيخ محمد بن علي أحمد الله إسماعيل رضي الله عنه والإخوان والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا صاحب الولاية بهذا القرية على ما نوى به شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويحسب عبدا عابدا ظاهر الظاهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف mengenal nama Allah Subhanahu wa ta'ala Al-Muhaimin. Al-Muhaimin adalah nama Allah Subhanahu wa ta'ala yang ke-8. Wajib kita mengimani bahwa Al-Muhaimin adalah salah satu dari asma Illahi ta'ala yang 99. Arti Al-Muhaimin pada hak Allah Subhanahu wa ta'ala adalah yang mengintai dan yang menguasai serta memelihara atas makhluknya dengan amal perbuatan mereka, rizki-rizki mereka dan ajal mereka. Sampai kita malam hari ini kepada nama Tuhan kita yaitu Al-Muhaimin yang ke-8. Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Qudus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaimin. Arti Al-Muhaimin tadi yang maha mengintai atau menguasai atau memelihara segala nang dikuasai Allah, nang diintai Allah, nang dipelihara Allah atas seluruh makhluknya dengan amal perbuatan mereka, termasuk rezeki-rezeki mereka dan ajal, yakni ketentuan akhir daripada seluruh makhluk itu di dalam kudrat dan iradatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita barataan melewati nama Tuhan kita yang maha mulia dan yang maha tinggi ini adalah salah satu jalan untuk menuju kepada ma'rifatullah. Ma'rifah kepada Allah itu
Kalau pang mode kayak ketinggian kadang. Ma'rifatullah itu malah disuruh. Sebelum kita belajar agama, lebih dulu pinandu dengan agama nang kita ikut, dengan nang diutus sidin, yaitu Rasulullah untuk menyampaikan agama Islam. Dalilnya awal wajibin alal insan ma'rifatul ilah bistiqat. Dalilnya awaludin ma'rifatullah. Jadi ma'rifatullah itu meminandui, mengenal dengan sebenar-benar kenal, pengenalan yang hak. Dan ma'rifah itu bertingkat-tingkat. Kenapa demikian? Inilah keadilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagi orang yang sibuk, apabila langkah ini kedudukan hatinya cukup saja. Orang yang diberi kesempatan, tertugul, tak kuat, nuntut ilmu, kayak ini ma'rifah. Artinya ada tahapan dan ada tingkatan. Jadi bagi kita orang awam sebujurnya ma'rifah itu kadang-kadang. Yaitu adalah setelah tuntung sifat 20 pinandu bahwasanya kita hamba sidin Tuhan kita. Dan kadeda nang ada kecuali sidin. Maka mun sidin aja nang ada berarti wujud kita dan wujud alam semesta diulah sidin. Apabila sidin ma'ulah artinya memproduksi, sidin jua nang menggerakkan dan mendiamkan, sidin jua nang mengongkosi, bahkan sidin jua nang kawa menghidupakan dan mematiakan. Ringkas. Ketika kita sadar diri ini adalah hamba sidin dan sidin adalah Tuhan kita, hamba kada akan bergerak dan kada akan memberi manfaat tanpa sidin. Berarti melihat kita ditolongi sidin, mendengar kita ditolongi sidin, atau kita diberi sidin nikmat hidup, diulahkan sidin mata, sidin jua pulang-pulang kau melihat akan. Sidin maulahkan kita telinga, sidin jua pulang-pulang memberikan nikmat pendengaran. Diulahkan sidin batis tangan, sidin jua nang kau menggerakkan. Dan sidin jua nang kau mendiriakan dan mendudukakan kita. Bahkan sidin nang kau menggerak dan mendiamakan kita. Berarti apabila sudah pinandung dasar sidin nang awak, dasar sidin nang baikan, dasar sidin nang segala-galanya, makrifah sudah. Pinandung sudah. Tinggal satu lagi, yakin itu. Gawian itu dua. Satu, disuruh meminandui Allah dengan sebujur-bujurnya, dengan hak, dengan catatan menurut ulama. Kita ini dibawa pada sejaman dengan Rasulullah. Rasulullah di bawah sidin, sahabat di bawah sahabat tabi'in, dan terus pada salafun saleh, para tabi'in, terus kepada salaf kita, kepada ulama kita, sampai kepada guru-guru kita yang mulia. Jadi kita lewat mereka menyampaikan, maka kita menerima apa yang mereka sampaikan berdasarkan Quran dan hadis. Itulah yang ditulis di dalam kitab-kitab karya ulama kita. Jadi kita mengikut ulama, khusus ulama tauhid yang sudah dikenal. Itu Abu Mansur Al-Maturidi, termasuk imamnya ilmu tauhid. Marifah. Jadi kita sadar, kada kau bergerak tangan kita tanpa sidin, kada kau melihat mata kita tanpa sidin, kada kau mendengar telinga kita tanpa sidin, kada kau duduk tanpa sidin, dan kada kau berdiri tanpa sidin, kada kau makan tanpa sidin, kada kau guring tanpa sidin, dan seterusnya. Semua kan berarti makrifah. Apabila ini ada di dalam hati kita berataan, yakini tinggal sebuting yakini makrifah sudah. Kada nang bahara kalau kau nang harus bisa kawat terabang. Burung dulu sudah terabang. Kalau kau babah amal ndak terabang, rugi kita. Anak burung dia kawat terabang sudah. Lain itu tujuan.
Lain itu. Tujuan kita adalah selalu memperhatikan kebaikan sidin, yang mana sidin selalu menolong kita, membantu kita, dan seterusnya. Jadi kalau pangkena ada orang kayak pemakrifah kan alih. Jadi itu tingkatan ma'rifah. Ma'rifah sudah pinandu kada dengan kekuatan kita nang kau bergerak, kada dengan kehebatan kita, bahkan kada dengan tabiat api kau membakar, kada dengan tabiat lading kau memotong, kada dengan tabiat banyu kau mendinginkan dan menjayapi, namun di dalam pandangan hati kita semua kada memberi bekas la ta'sira illallah kecuali Allah bi quwwatihi wa qudratihi. Ma'rifah sudah ngarannya. Cuma tingkatannya masih di bawah. Cuma ma'rifah sudah. Insyaallah ulun yakin buat pian beratan ma'rifah sudah. Tinggal yakini lagi. Yakini. Yang penting jangan sampai ta'akui. Arti ta'akui yang ta'akui tadi bang, orang pat meninggal sepeda rasa ampun seorang sepeda. Orang tak menitip kendaraan rasa ampun seorang, dan seterusnya itu ta'akui ngarannya. Allah nang menjulungi kudrat dan iradat. Kenapa Tuhan memberi kita kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basar, kalam dan seterusnya? Karena semua sifat itu berkat Tuhan bersifat kudrat sehingga diberi kita juga. Cuma kuasa kita kada memberi bekas jiwa, iradat kita kada memberi bekas jiwa illa biiznillahi ta'ala, kecuali izin Allah Ta'ala. Namun kita sudah meyakini, ya. Jadi satu tugas hati itu ma'rifah, dua yakini. Ini dicatat dan diingat apa? Supaya kena ada bahan renungan. Gawian hati itu yang penting ma'rifah, yang kedua yakini. Ya kan? Perlu diingat, ada roh, ada hati, ada sir. Tugasnya hati ma'rifatullah. Tugasnya hati ma'rifatullah. Tugasnya hati ma'rifatullah. Tugasnya roh mahabbah. Tugasnya roh mahabbah. Tugasnya sir muraqabah. Jadi roh tuh kayak ini pun sedikit. Roh itu tugasnya mahabbah, yang cinta, rindu, asyik, gila di dalam kerinduan yang disebut jauh. Karena zauq itu bercampurnya rasa rindu yang bersengatan dan rasa gembira, maka disebutlah zauq. Jauh itu berhimpunnya antara rasa rindu dan gembira untuk berjumpa dengan kekasih, disebutlah zauq. Rasa rindu yang mendalam dicampur dengan rasa gembira yang tak terhingga. Jadi tugas ruh itu mahabbah. Kalau tugas ruh mahabbah kita kayak ini. Kita ini kalau melihat secara zahir berkat ada roh itu Allah. Kita di batang tubuh kita ini ada jasmani, dan jasmani itu tahu jasmani itu awak. Kemudian awak ini kau berfungsi karena ada hinak, ada nafas, Jadi kemana-mana aja nafas itu selama masih ada nafasnya berarti berfungsi. Hakikat nafas adalah roh. Berarti seluruh batang tubuh kita ini kuncinya roh. Itu Allah. Kawa melihat, kawa menyayangi anak, kawa menolong orang, kawa melihat dan kau berbuat kebaikan, bahkan serta kawa taat kepada Allah, berkat ada roh. Berkat ada roh. Dan roh itu dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah qulir roh min amri rabbi. Roh itu urusan Tuhan. Roh itu terhubung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita berataan jujur pasti cinta dengan awak kita.
Jujur beratan pasti cinta dengan awak. Dan awak ini berfungsi kawa dicintai karena ada roh. Berarti otomatis kita cinta roh. Itu kalau berarti ini bahasa cinta. Dan roh ini terhubung kepada Robnya. Allah Jalla Jalalu Wahdah. Dengan wasilah perantaraan yaitu nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disebut oleh Rasulullah dalam hadis wa ana abul arwah, aku abahnya roh. Jadi roh itu muhabbah terus. Kalau sir muraqabah kita kadang bahas. Terus Allah Subhanahu wa taala mempunyai nama dengan Al-Muhaimin. Ini dia selalu mengintai dengan amal perbuatan hambanya, mengintai rezeki hambanya dan mengintai umur hambanya, sekaligus menguasai dan memelihara semuanya itu. Dimanapun kita berada, apapun yang kita lakukan, baik perbuatan zahir atau perbuatan hati, dan di tempat tersembunyi sekalipun, semua itu selalu diintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedikit jua pun tidak berkurang atau hilang dari pengetahuannya Allah. Adapun malaikat-malaikat, mereka cuma mengurusi dan mengintai amal-amal zahir saja. Jadi kita kalau kau bersembunyi, jadi dalam keyakinan kita selalu diintai oleh Allah. Minta ini paham bahasanya lah. Apa bahasanya nang kira pian paham toh? Nggih. Nang bahasa sekira pian paham mengintai ini. Jasidin tadi termasuk mana mengintai adalah menguasai dan juga memelihara. Alhamdulillah jaka murid itu diintai gurunya terus. Jaka seorang perempuan nang lakinya suruh mengintai ke sana kemari. Itu makhluk dengan makhluk marahnya. Muhaddas dengan muhaddas karanya. Ini qada nang qadim dengan muhaddas. Nang goib dengan nang goib. Allah Tuhan Maha Gaib. Dari seluruh yang Maha Gaib adalah Allah Subhanahu wa taala. Makanya perlu iman. Karena seluruh nang gaib diciptakan Allah, Tuhannya nang gaib adalah Allah yang Maha Gaib. Ini orang belajar tauhid dan belajar ilmu batin atau belajar ilmu dalam, syaratnya satu, jangan sampai apabila berkisah tentang Tuhan, tentang Jalla wa Azza Jalla Jal Wahdah, Allah Rabbul Alamin, terlintas di otak dan terhantar di hati, membendakan. Itu namulah lambat paham. Bilanya sudah kisah Allah, bilanya sudah kisah Rabb, terpikir di otak pian membendakan kaya nang diciptakan Tuhan di seluruh alam semesta yang disebut makhluk. Arti makhluk itu kan diulah, diciptakan, dibikin, diproduksi oleh Al-Khaliq, yaitu Sang Maha Pencipta Allah Subhanahu wa taala. Itu je syaratnya. Apabila belajar ilmu batin, ilmu tauhid termasuk ilmu batin, ilmu tasawuf termasuk ilmu batin, maka jangan sampai apabila kisah Tuhan membendakan. Kada mau paham. Nggih. Karena umpamanya kita kayak langit maitihi langit, kayak bumi maitihi bumi, kayak pohon maitihi pohon dan seterusnya. Bila membendakan itu kada lambat paham. Kenapa? Karena nangaran Allah itu laisa kamislihi syai'un. Kada kawan. Itu nang maulah apabila di otak kita timbul membendakan ngalih lucut jagarnya memaham. Nggih kada mau dapat. Kada kau disamakan nang baharu. Lawan nang qadim kada kawan. Nang muhaddas ini kada kawan diapa-apai, berubah kali bang. Daripada tiada kepada ada, daripada ada kepada tiada. Kita nih bahari. Ada kalau ada, nah kena tiada pulang. Asalnya tiada, kembali kepada, nah nyaman.
Bila bulik tuh yakin asalnya tiada, kembali kepada tiada, nyaman apa? Nyaman? Kenapa jadi nyaman? Apabila asalnya kita hidup ini kedada, kemudian diadakan, kemudian tiada lagi, kalau mana-mana awalnya tiada, nang kedua ada, nang ketiga tiada, mana nang tiga nih, nang mana? Nah iya tuh, jangan pindah betimbul-timbul. Tiada tuh bang, sudah. Kalau sudah tiada berarti nang menang tiada. Jadi bila bulik itu hendak nyaman, apabila awalnya tiada dan akhirnya kembali kepada tiada, insya Allah nyaman. Bila nyebah aku, ada berisi rasa kemuliaan, ada rasa berisi pangkat, ada berisi jabatan seterusnya. Akuan demikian, kada akan kembali kepada tiada, kepada yaumil hisab. Perhitungan dulu. Nang asalnya tiada, diadakan kembali kepada tiada, nyaman. Cuma ini khawatir juga bang, usiaan kada ada lagi mayitnya, yain kapannya jadi kubur kali dia kasihan. Asalnya tiada, kembali kepada tiada. Ini amalan orang nang bisa kain kapannya aja lagi. Jadi hendak mengamalkan gawi. Kada itu tujuan kita. Tujuan kita lain. Mencoba amal sudah. Nah jadi lalu apabila kita batang tubuh ini cinta, otomatis kita pun cinta dengan rohani kita, ya kan? Apabila cinta dengan rohani kita, wajib cinta kepada yang memproduksi kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Menurut Al-Imam Busiri dalam syarah burdahnya, hanya orang yang terjerumus kepada hawa nafsulah yang ia tidak cinta kepada Allah wa Rasul. Mbah Sidin menjulungi awak kita, yakin berataan ini bungas dengan bentuknya masing-masing, dengan arti bungas masing-masing. Allah memadahkan. Nah, apabila kita cinta dengan batang tubuh kita, cinta dengan awak kita, ya makanya dibajui, dikupiahi, ditapihi, digamisi, macam-macam ya. Kalau diselawari tanda cinta. Berarti apabila orang kada hawa mencintai Allah, otomatis orang itu terjerumus kepada hawa nafsu. Jadi mudah-mudahan kita terhindar. Jadi bila kita cinta dengan awak kita sayang lawan rohani kita cinta dan sayang dengan jasmani kita, otomatis kita pun sayang dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena hanya sidin nang kau maulah kita, selain daripada sidin kada nang kawannya. Selain daripada sidin kada nang kawannya. Sidin jenang kawan. Kemudian di dalam tubuh kita ada roh. Di dalam Al-Quran roh disebut dengan min amri rabbi. Qulir ruhu min amri rabbi. Maksudnya sesuatu perkara yang berhubungan dengan Allah. Selama kita masih punya roh, maka kita selalu berhubungan dengan Tuhan. Oleh sebab itu dimanapun kita berada, pasti tidak keluar dari pengetahuan dan pengawasan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tugas kita ini malam yakini kita diawasi sidin. Itu nang dibawa bulik. Yakini kita ini diintai sidin, yakini kita diawasi sidin, diperhatikan sidin, itu dulu. Apabila ini beriman kita ngarannya dengan asma Tuhan Al-Muhaimin. Ya Muhaimin, ya Muhaimin ya salam sallimna wal muslimin bin nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Ya Muhaimin sallimna, Allahumma salli ala Muhammad wa bi ummil mu'minin. Dan hendak kawin pulang saka di majelis. Ummul mu'minin, masyaallah Rasulullah. Ada tahu ya Muhaimin sudah ya Allah yang maha mangi. Hendak kawin bapada. Jadi banyak mendoakan. Nang ada cukup jujuran, bila bapada banyak mendoakan. Banyak
Banyak yang mendoakan ya Allah mudahan kabul. Bagus kalau. Karena an-nikah sunnati faman lam ya'mal bi sunnati falaisa minni. Ada boleh kita kada senang. Biar kawan terus kawin penting senang. Nggih. Mudahan sampai gilirannya juga. Nggih honten. Kada ada pangbuntung ibu jodoh lawan tunggul. Tunggul kita kada kondo seorang. Ada tunggul panggurunya ulun nang kada kondo tunggul. Dan insyaallah andainya semua seandainya meninggal bujang juga ada bidadari sudah bidadari kada hendak dibarinya anu manusia cukup kesan Allah ulun dia bidadarinya tuh suara pangbungas lalu kada kawin meninggal bujang berarti bidadari mahadang sudah. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka bidadari itu liwat putihnya ya kan. Seandainya Allah menurunkan koko bidadari itu ke alam dunia ini, itu kada nang anom nang tuha-tuha umpat karindangan seduniaan kokonya aja, apalagi bidadarinya, apalagi tangannya, jakainya tuh minum kopi bidadari itu saking putihnya, yaitu kelihatan kopi itu masuk melalui penggulunya itu ke parut, saking putihnya tuh. Ngitung awan pian kena orang beriman apabila mati makanya dikawani para bidadari berapa jumlahnya 12.100. Ini memang kada kuat tasbihnya mulai ini zikirnya kada kuat liot gitu. Mbah tasbih dibanyakin ba'da asyar jangan kada baca tasbih subhanallah bihamdihi ba'da subuh walau 100 kali. Kena supan kita alam semesta rumput pohon-pohonan pohon niur pohon sawit pohon buah pohon durian semesta alam bertasbih pagi hari itu memuji mengagungkan membesarkan mentakdimkan akan Robnya. Kita manusia timbul kada membaca tasbih supan apalagi bubuhan penyawitan sawitnya bertasbih nang maundoh sawitnya kada sing tasbihan Allah Akbar. Inggi supan bujuran tu jakainya bahasa bapander aro diurahakannya. Kami yang menjadi sebab ikam dapat nikmat, kami bertasbih, ikam kada. Ikam kada sing tasbihan. 100 bang subhanallah bihamdihi, barang subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi. Ya kan? Hendak kuring bagus sebut tasbih, cuma dipaling tasbihnya. Menurut dalam kitab itu kan dipaling. Allahu Akbar, Allahu Akbar 34. Yang kedua apa? Alhamdulillah berarti. Ya Allah. Nya mulai subhanallah tetap alhamdulillah di tengah duduknya. Biar mulai subhanallah tetap alhamdulillah di tengah. Bila mulai Allahu Akbar tetap alhamdulillah di tengah. Alhamdulillahnya 33, subhanallahnya 33 dipaling. Allahu Akbar dulu kenapa gurunya? Ikuti ya ulama, kada mengikuti ulun kada, ikuti ulama. Barakahnya luar biasa. Jadi 100 berarti ya Allah. Allahu Akbar 34, alhamdulillah 33, subhanallah. Berapa tadi? 33. Berarti 100. Bada asyar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Aywai dulu berapa kawa ingat barang bada asyar karena rezeki batin ba'da asyar itu dibuka habis-habisan oleh Allah. Rezeki batin habis-habisan dibuka ba'da asyar itu. Kemudian maghrib antara isya adalah waktu raja diraja waktu istimewa. Waktu yang luar biasa yaitu antara maghrib dan isya. Ini adalah waktu jika raja di raja itu raja di rajanya waktu itu isya maghrib sampai isya. Bagus lah. Kawan yang berdagang-dagang nih mbak isyanya buka. Tapi mbah maghrib tuh guranya ramiannya aja. Hati-hati berdagang. Baik pak abun sawit jalan. Jika bon sawit kau jam 10 ke darat lagi jam 2 boleh sore nyantai. Ginanya meneh
Penting usaha itu, usaha tuh apa aja? Usaha tuh yang penting halal, nggih, penting halal. Usaha tuh hendak mentes 3 bulan. 3 bulan berusaha. 3 bulan apabila dalam 3 bulan kada tertinggal sembahyang yang 5 waktu, teruskan. Tapi bila 3 bulan banyak tertinggal, cagar mudarat, rezeki itu kada berberkah lagi kena. Biar banyak, biar kena kayak gunung Uhud bisi emas habis juga. Entah kita atau anak menghabiskannya, ya habis juga. Karenanya kada berberkah lagi. Kada berberkah. Dan mengetahui sukses kadanya dan rasuk padanya dengan kita berusaha itu setahun. Ditentukan setahun. Jadi tahu bilanya bujung berarti lawan pina nyaman jadi gawe tarusakan. Munya hendak belajar, yaitu setumat berpindah, setumat bertukang, setumat bertabuk, setumat belinya ya. Nah ini ngarannya belajar. Belajar begawi, lain begawi, jangan dipadahkan begawi. Nggih belajar. Belajar begawi. Jadi bagus kita tuh ada bisi buah tangan. Di buah tangan tuh kan kebiasaan. Nggih jangan ulun gurih menuntut ilmunya kada bisa menambas, jangan. Ya tuh kalau mampayan ya bu rumah, ya Allah. Abah di pemangke bu rumah. Nggih. Ya Allah, guru rata-rata. Nah malam ini insyaallah akan mengenang salah seorang perguruan ulun yang mendidik ulun, yaitu ya Allah rahmata ya Allah ya rahmatul abrar Syekh Al-Alim Sahib Al-Karamah wal Fadilah Istiqamah, salah seorang murid daripada Syekh Al-Arif Billah Al-Wali Guru Bangil, yaitu murid Sidin yang ada di Sungai Paldalam, itu Al-Haj Mardian Sahsin Mukhtar bin Khalid, Majlis Sidin atau musola yang diberi nama Abnaul Khalidiyah. Berarti kan tawan adanya tah, ya Allah. Karena kai Sidin Khalid tuh kai Khalid. Insyaallah. Kada apa? Karena kita salah satu lakas dibukakan pintu-pintu hijab, pintu-pintu dinding batin kita, termasuk adalah mengasihi sayangi perguruan, termasuk memuji, menyanjung dan membesarkan perguruan. Maka termasuk daripada orang yang memuji guru adalah jalan untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih, memuji guru itu. Jadi orang lawan guru itu diantaranya adalah minta kepada Allah derajat sidin diangkat, kedudukan sidin ditinggikan, maqam sidin diberi maqam terus dinaikkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu penting. Jadi satu tadilah kita berataan dulu sama-sama. Anu hasil dari pengajian ini malam, satu, selalu merasa diawasi. Itu yakini sudah, yakini. Kita duduk ini diawasi Allah. Di hadapan siapa kita duduk? Kita ini yakin kada yakin wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wajib yakin wa huwa ya Allah, wa huwa bermula Allah, wa huwa ma'akum serta kamu aina ma kuntum, di mana saja kamu berada. Penting yakini kita ini sedang diawasi Allah, kita ini sedang diintai Allah, kita ini di dalam pemeliharaan Allah, kita, anak kita, bini kita di dalam intaian Allah, di dalam pengawasan Allah dan di dalam pemeliharaan Allah. Jadi kita ini menjunjung syariat benarai nang jadi minta dengan Allah, ya Allah peliharakan anak ulun, bini ulun. Kenapa jadi minta melaksanakan suruh Allah untuk menjunjung tinggi titah daripada Allah. Tuhan nang menyuruh bersyariat, Tuhan nang menyuruh kita berikhtiar dan berusaha. Pada hakikatnya dasar sidin juga nang kau menjaga, sidin juga nang kau memelihara, dan sidin juga nang kau mengongkosi anak dan bini kita. Kita la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga selalu mengintai dan mengawasi rezeki hambanya. Dengan pengertian sedikit jua pun rezeki seorang hamba tidak akan meleset kepada hamba yang lain.
Selaku hamba kita wajib meyakini bahwa kita tidak akan menghabiskan rezeki selama umur kita masih ada. Yang demikian itu karena Allah Subhanahu wa taala bernama Al-Muhaimin. Insyaallah nang anom-anom ada pelajaran dan ada bisi keyakinan. Walau warung betatai jangan sampai si an itu merusak warungku. Kada akan meleset rezeki kita berpindah ke hamba nang lain kada. Yakini ini dulu yakini. Supaya jangan sampai timbul ada hasad, karena hasad ini adalah kekotoran yang luar biasa yang mengotori hati kita. Sampai ke namanya membatu. Akhirnya gibah Allah. Maka gibah itu ya Rasulullah, mudahan kita ini dijaga oleh Allah. Sekali menggibah itu bauntungnya sama dengan 30 kali berzina. Kan gitu guru yang kon berzina ulah. Nah nyamuk. Ini daripada menggibah aja kon berzina ulah. Paling 5 kali. Kada ini maksudnya saking gonolnya dosa. Kita itu kan menyambati orang, memandar kawan, nang apabila ini mendengar, nyasarek. Mudah-mudahanlah kita dijaga Allah Ta'ala untuk ini. Dan selamat kita kada kawan temai. Allah jona kau menolong. Minta terus kepada Allah Subhanahu. Mensekali sehari 10 kali bayangkan pian. 10 kali 30 berapa? Berada. Nah 300. Allahu Akbar. Nggih nang ahli penjina gen kada sanggup. 300 kali sehari. Mudahanlah insyaallah. Anu kasihan Rasulullah. Jadi pada saat ini kita sedang diintai dan diawasi oleh Allah kemana saja kita berada, kita selalu merasa diintai dan diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini wajib dalam keyakinan kita. Sebagaimana ulama berkata, bagus-baguslah kalian dalam mencari rezeki. Pengertiannya ialah mengetahui hukum-hukumnya, mengetahui ajarannya, dan juga karena waktu. Karena tidak akan luput rezeki yang sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tidak akan dapat rezeki yang tidak ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rezeki kita yang sudah ditakdirkan kada akan lepas dan kada akan lari, bahkan sampai tak lain kada. Dan kada akan didapat nang kalau memang kada rezeki kita. Jadi nang kita makan hari-hari ini rezeki kita juga. Nang kawan makan punya juga. Jangan sampai ini rancak Jepang sudah cuma ya saling wadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Jangan sampai abah nang timbul di hati bahkan sampai tak keluar rasa maongkosi anak uyuh benar unda maongkosi nyawa. Mudahan jangan sampai tak keluar lagi. Uyuh benar unda maongkosi umahnya wani banyak benar duit habis sudah. Juru jua bang. Yang dihitung hintalu tuh berapa jua sudah sampai Tuhan ini. Mulai bisa makan hintalu dadar sudah. Berapa biji mau dihitung jasa kuitan dari. Si anak jangan pernah melupakan kebaikan orang tua. Si anak ada boleh melupakan kebaikan orang tua agar tetap menjaga birrul walidain. Si abah, si mama jangan pernah rasa kawa maongkosi, membiayai dan menafkahi anak kita. Karena semuanya adalah rezeki anak dan bini dan kita memang ampunnya Allah Ta'ala. Sidin nang mau nafkahi kita. Cuma perantaraannya aja kita. Supaya nang jadi abah, nang jadi mama, kada hendak minta hargai dan sebagainya. Namun tugas anak menghargai kita itu kebalikannya. Yang itu terus tugas guru kada boleh mengharap dengan muridnya. Tugas guru kada boleh mengharap bantuan dengan muridnya. Tugas si murid wajib membantu gurunya. Orang tua kada boleh mengharap bantuan dari anaknya. Orang tua kada boleh beingkut berpegang. Lagi anaknya halus jerungkup. Kada nih istilah aja. Kada boleh berpingkut masalah rezeki dan sebagainya dengan anaknya. Namun kewajiban anak memperhatikan dan mengongkosi orang tuanya.
Harta abah mama tetap harta sidin. Hendak sidin jual habis terserah sidin. Nggih. Namun harta si anak ada hak umma dan abah di sana. Jangan dipaling, mbah harta abah rasa ampun sorang, mbah harta sorang rasa ampun sorang juga. Abah hendak minta utang bae, ulun uyuh bagawi maja abah. Menangis abah kasihan. Bahari nakai padang rangit, padang nyamuk. Abah mau unjut, junundak. Kulihan ngaran undang murah bahari cukup pesenukar baju ikam dia. 2 malam abah ada baguringan. Abah hendak minta duarakan rokok, ikam suruh bau tangis. Ini kayak itu dalam agama, harta kuitan tetap penting. Jangan dijual baik. Apa ulun waris lagi? Hadang jauh bisa Allah. Saya sidin, nak sidin jual habis akan kada bapak. Unda hendak menikmati je sidin. Unda tahu je nyawa ni pasti diongkos di Tuhan, nyawa ni pasti dipelihara Tuhan, nyawa ni pasti dijaga Tuhan. Rezeki nyawa kada mungkin tak unda, rezeki unda kada mungkin tak nyawa. Abahnya alim tauhid. Jadi unda jual aja. Itu Allah. Nah, ketika rezeki kita di situ ada hak abah kita. Nggih. Dahanlah sampai ada rezeki lebih, atau jangan menghadang lebih, keluarkan dan bagikanlah kepada orang tua kita dengan akhlak dan adab mengasihi kepada mereka. Jangan sampai kita kada beradab, apalagi mengeluarkan zakat. Jangan sampai bah ini zakat ulun, bah ulun memberi pian, mak ulun ini zakat gesan pian. Jangan bontong ay. Ini ucapan nang kada sing hadapan dengan kedua orang tua kita. Kenapa? Kita ini minal abi, dari abah. Karena al-walad sirrul abi, anak itu rahasia abah. Di wujud kita, darah, daging, otak, sumsum, ini sumbernya daripada mani abah dan mani mama. Jadi seluruh batang tubuh kita mengalir darah abah dan mama. Itu bang, seorang anak tuh apabila berbuat kebaikan, walau kada diniatkan, insyaallah sampai aja. Itu juga bila berbuat nang kejahatan, sampai juga. Jadi kuitan nang meninggal di ganang, sian sidin. Jangan tapi dikirimi bara api buntungnya. Pian jaka dibukakan Tuhan melihat di muka-muka syafah oleh Allah, melihat di kubur itu nah ada masih di antara hamba-hamba Allah nang disiksa Tuhan gara-gara anaknya hendak setiap minggu mengirimi bara api neraka Allah Subhanahu wa taala. Ganak itu. Setiap kita maksiat abah kita dalam kubur, maka disampaikan Allah bukan pahala tapi siksa daripada Allah Subhanahu wa taala. Hati-hati. Makanya kata Habib Ahmad bin Abdullah Al-Attash, anak paling durhaka ketika ayahnya, ibunya dalam kubur, ia tetap bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ini anak paling durhaka, dia setiap malam mengirim bala api. Bungkusan-bungkusan yang dibuka ternyata balaman bara api neraka yang dihadiahkan anak kepada kedua orang tuanya. Na'udzubillah summa na'udzubillah min dzalik. Jadi mudah-mudahan anu sayang nih pangkoitan kita wahai umatnya Nabi Muhammad, dan ayah kita sebujurnya ada Rasulullah. Rasulullah pun akan bersedih hati. Rasulullah pun bersedih hati ketika kita banyak bermaksiat. Ada laporan dari malaikat sedih dan menangis Habibina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan nang anum-anum nang tua-tua juga mudahan barataan kita ditolongi Allah mengurangi bermaksiat karena sayang dengan umat dan abah dan guru-guru kita, terkhusus dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Dikirimi bontong ya kada dikirimakan. Jadi mudah-mudahan terkhusus adalah kekanakan nang inya ditinggalkan kada yatim. Artinya sudah wanol hanya kuitan meninggal. Yatim itu ada keringanan. Di mana keringanan? Karena abahnya kada sawat mendidik. Tapi kebaikan tetap.
Disebut dalam kitab sini juga kalau si anak nang halus bisa membaca Bismillahirrahmanirrahim, maka Allah malu menyiksa hambanya sehingga azab diganti dengan rahmat. Nah, jadi berkat pian mengaji duduk di majelis ilmu ini paham kah kadang sambil guring kah inggih tetap nilai kebaikannya tuh ada, cuma beda-beda bang. Nggak ada nang terbanyak, ada nang terdikit, cuma tetap dapat. Hendak tahu rahasia sir daripada rahmat yang diturunkan Allah dalam sebuah majlis ilmu, majlis selawat, majlis apapun, tergantung hati. Cuma pasti dapat bertahan. Cuma tingkatannya lain-lain. Ketika tersentuh hati ada rasa duduk dalam masjid terhubung dengan Allah, terhubung dengan Rasulullah, terhubung dengan guru kita. Rasa pina jagat gula waktu banyak rahmatnya. Bila hendak merasakan rahmat Allah turun di majelis ilmu, ada getaran tersendiri. Dia akan merasa masing-masing. Entah rasa disap-disap kah. Lain pang nang marap dingin tuh lain itu semarap dingin bujuran. Ulun rasa nyot-nyot pang kepala guru aja, dasar sakit kepala. Lain. Getaran di hati itu lain. Seandainya kita baca maulid itu ada getaran, tetap dapat rahmat Allah, tetap dapat ampunan Allah, cuma sedikit. Bagi hati yang ada getaran, ketika dibaca, Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Di hati timbul rasa berbunga-bunga, rasa himung, rasa rindu, bercampur macam-macam, maka ini pol rahmat Allah turun. Di hati nang biasa aja mendengar, ya sedikit juga rahmat paham ya lah. Pian to bako boy sa ini, ya sedikit juga bahasanya. Mun bako boy sa profilan itu, kada mandi lagi lamas kayak itu tah. Jadi beda-beda. Rahmat itu pasti turun, cuma takarannya kada sama. Tergantung hati nang menerima lain-lain. Jadi makanya itu kadang-kadang sama, dapatnya berbeda, duduknya sama, mengajinya sama, gurunya sama, kitabnya sama, waktunya sama, namun itulah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Ada nang tadikit, ada nang banyak, cuma berkat barataan pasti dapat barataan. Berkat nang lain tadi, itu berkat nang lain, insyaallah dapat barataan. Nah nang ini nah menyada catatan ada nilai Tuhan kita sampaikan ya kalau mahimungnya payalah bujuran dah bagi nang bisi abah nang dikubur sudah himungi sidin, gembirakan sidin. Kenapa kita akan menunti sidin? Wa inna insyaallah bikum lahiqun ya Allah. Kita insya Allah akan menghubungi mereka, kita insya Allah akan mendatangi mereka. Kayak apapun kuatnya hidup ini, pasti akhirnya bulik juga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kayak apa aja mempertahankan. Kalau pang obat, ngiji dokternya bila makan obat ini, ada pematian, dokternya aja mati juga. Ada pematian, mati juga. Ya Allah, apa yang digawi, apa yang diperbuat, akhirnya mati juga. Akhirnya tuh mati juga. Mudah-mudahan martan diwafatkan dalam keadaan dirindukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah bi ghairi hisab. Amin Allahumma amin. Dan dikabulkan Allah taala. Santai aja kita, ulun diulahkan buahnya bangku cuma ketinggian. Tarela di kiri di kanan Habib Maulana yang tarela tak atas kedapian sedikit nang di atas ni kada tentu mulia, nang di bawah tu kada tentu hina. Nang di atas kada tentu mulia, ya nang di bawah kada tentu hina. Itu ibaratnya nang mulia di sisi manusia kada tentu mulia di sisi Allah. Nang hina di sisi manusia ada tentu hina di sisi Allah. Bisa aja nang hina di sisi manusia tapi mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Berarti orang miskin
Nang kata pideheran ni orang, tapi hatinya terhubung orang miskin ni baju selambar jadi si kadang makan kadang-kadang. Orang kata pideheran ni karena bajunya berbau kadang bersih. Tapi siapa tahu karena hatinya nang bersih, biar pakaiannya nang kada bersih, tapi hatinya bersih dan hatinya terhubung kepada Allah, maka kedudukannya di surga sangat mulia. Di sisi manusia adalah hina, namun di sisi Allah mulia. Banyak yang di sisi manusia mulia, dihargai, disayangi, dan sebagainya. Karena jadi macam-macam ya kalau. Tapi di sisi Tuhan hina. Di mana jadi hinanya? Kada bujur menjadi hamba Allah. Siapa yang kada bujur menjadi hamba Allah, maka tetap hina kedudukannya di sisi Allah. Siapapun orangnya, orang sugih kah, bapangkat kah, pejabat kah, orang alim kah, kada alim kah, penuntut ilmu kah, kada kah, yang penting bujur duduk jadi hamba Allah, maka akan mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pun kada bujur jadi hamba Allah, kayak apa ya? Biar sugih. Walau manusia memuliakan namanya, tapi di sisi Allah tetap kada mulia. Karena kita disuruh mahiri orang sugih nang pamurah itu. Kada bahiri lawan orang sugih nang pangasit apalagi engken. Lah nang penuntut ilmu itu lebih tinggi dari segala-galanya. Ini ujar Allah, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Jangan sampai orang alim tunduk dengan orang sugih. Bujuran itu. Apabila orang alim tunduk dengan orang sugih, berartinya merendahkan hakikat ilmu dan muliakan kedudukan harta. Jangan. Ilmu itu tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, sampai wujudnya Rasulullah disebut al-ilmu nur. Wujudnya Sayyidina Muhammad didatakan ilmu. Apa hakikat ilmu? Nur. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada gampang mulia. Oleh karena itu, guru-guru yang ada di sekitar kita, di lingkungan kita sayangi ibarat sayang. Yang di desa mana yang ada penerangnya, karena guru itu sebagai obor. Di dalam hadis Nabi SAW dinyatakan apabila di kampung itu kada ada yang menyampaikan ilmu, kada ada guru yang menyampaikan akhlak, kada ada guru yang menyampaikan fardu ain, ilmu tauhid, fikih dan tasawuf, maka jadilah kampung itu kal bahaim, seperti binatang. Apabila lampunya enggak ada lagi di kampung itu, lenteranya enggak ada lagi, obornya enggak ada lagi, siapa? Itu orang yang menyampaikan ilmu nang hak, maka kampung itu kal bahaim, jadilah seperti kampung binatang. Ini Rasulullah yang menyampaikan. Maka sayang siapapun ya, dukung anak-anak kita menuntut ilmu, dukung. Kuatkan mentalnya, kuatkan keinginannya. InsyaAllah orang-orang penuntut ilmu kada ada rugi, bujuran. Walau ini kada duduk di muka, walau ini jadi pedagang, walau ini jadi pekebun, walau ini jadi petani seterusnya, tapi mereka tetap mulia. Berkebun mereka dengan ilmunya Rasulullah, berdagang mereka dengan ilmunya Rasulullah, menjadi pejabat memakai ilmunya Rasulullah SAW. Semua rahmatan lil alamin dari Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, jadi mudahanlah mudahan berataan yang hadir di majelis ini, mudah-mudahan Allah menolongi, jangan sampai berucap bahkan ada kalimat-kalimat yang kada pantas. Mun kebiasaan mudahan kawa dirubah, yaitu adalah kalimat-kalimat yang rasa rezeki kita diambil kawan, rezeki kita bahkan sampai berucap nyawa ini memati rezeki unda, jangan. Mun kita rezeki kita ini kada habis kayak apa aja, Bian? Kayak apa aja? Rezeki kita ini kada habis kecuali mati. Apabila mati habis tak? Apabila hidup aja, yakin ada aja. Lewat mana itu urusan Allah Taala. Sidin Maha Kuasa dan Maha Mampu. Lewat mana kamu memberi, bersebabkah kadakah tetap mampu Tuhan. Kalau pang kada nang menjulung nih, salah Tuhan Mbak Syekh Ali Junaid Bro bin Dato Muhammad Amin, nah, zuriat Dato Kalam Kaya. Bahari keberauan itu bakayu. Ada khodam sidin sakayu lalu berucap, wahai Tuan Wali, kada bersinggah ke kita, lapar ya. Jujur juga bakayu keberau, pemobil aja sing tupan. Dari Kaltim 14-15 jam ya Allah, dari Samarinda hanya sampai Bahari Bakayuh Allah wali.
orang menyebarkan agama tuh Masya Allah. Lapar, kayak itu aja sirin bersinggah kita zaman bahari lanting ya Allah. Tahu ya lah. Banyak aja nih di Matapura, Sungai Rangas ya Allah. Lok Baintan, lanting-lanting tadi jauh lagi Muara Kuin ya Allah. Nah, lanting, nah aja lanting bersinggah. Bapak singgah baikat Jokong, lalu Syekh Ali Junaid Brau, Bapak jam-jam dulu. Banyak bapak jam mata nang khadam, ayo sirin buka. Uma sekalinya sate kambing, ayam panggang, panas berarti. Allah pun sudah bakal hendak. Jadi kada aneh dan kada heran. Bagi orang-orang yang dikasih Allah, artinya kada perlu pakai sebab. Ya kalau artinya kada perlu pakai sebab, mampu benar Tuhan. Jadi jangan khawatir, apabila kita masih hidup ya ada jadi rezekinya. Jangan sampai memadahkan orang menutup rezekiku, orang lain mengambil rezekiku, atau talih kada lagi. Yakin rezeki kita ampun kita, rezeki orang ampun orang. Yakin. Ini pangnang bulik yakin ini. Karena suruh merasa diintai, yakini pulang nang demikian, dan kada akan habis rezeki kita kecuali umur kita habis. Lah nang anum-anum jangan pindah bagayaan ya, kalau bagaya-gaya urusan rezeki ini jangan. Karena urusan rezeki ini terhubung dengan Allah. Dalam kitab Hikam 3, jangan campuri kata Allah. 1 rezeki, 2 jodoh, 3 maut. Itu urusanku ya Tuhan, lain urusan hamba. Urusan ketentuan jodohnya, ketentuan rezekinya, ketentuan kematiannya, semua di dalam genggaman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan campuri. Kita ini paling membukakan pintu rezeki, memudah-mudahkan, melancar-lancarkan. Ya Allah, banyak aja amalannya sudah. Tinggal menggawi. Di antara gawian yang disuruh paguruan tabahari adalah membaca Fatihah 4. Fatihah 4 waktunya mulai 2 kali sehari, yaitu sesudah sembahyang subuh, maka mulai subuh sampai maghrib dicukupi akan Tuhan. Maghrib baca pulang sampai semalam. Jar paguruan bahari membaca Fatihah 4. Jadi ini insya Allah dapat aja pada Ta'ala. Coba membaca Fatihahnya pakai a'udzubillah. Ini rancak aja sudahlah. Jadi a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, sampai habis. Timba Fatihah qul huwallahu ahad. Habis qul huwallahu, Fatihah pulang. Batu qul a'udzu birabbil falaq. Batu Fatihah pulang, hanya qul a'udzu birabbin nas. Batu Fatihah pulang 4 lah. Nah, punya Fatihah qul huwallahu wa qul mau'izatain, itu katanya surah 4. 4 surah Allah. Suratul Fatihah, suratul Ikhlas, wa mau'izatain, yaitu qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Jadi 4 surah. Fatihah 4 tadi, Fatihah qul huwallah, Fatihah qul a'udzu birabbil falaq, Fatihah qul a'udzu birabbin nas, Fatihah terakhir. Jadi nang belum dapat sanad dan ijazah, maka malam ini ulun izinkan. Bagaimana ulun dapat izin dari guru ulun, ajastukum kama ajazani min syekhi. Tinggal malam-malakan. Tapi jangan kada ingat membacanya pakai a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Saya sentuh pehirian. Awalnya saya sentuh pehirian, tebang pehiri. Nabi Adam tadi diciptakan, timbul je iblis, sudah nak suruhnya sujud. Nya kada pinando bang, kada pinando. Itu. Kalau ada hasad macam-macam. Sudah ini babnya sudah lewat kalau lah. Sudah lewat hiri dengke ya Allah. Mudah-mudahan dijauhkan kita daripada sifat hasad itu, Masya Allah. Hasad. Hancur hati pun ada hasad itu, hancur. Penyakit orang alim hasad. Penyakit orang berilmu itu hasad. Jadi hati-hati. Jak hasad ini bisa di pegawai, bisa di pedagang, bisa sampai sesama miskin begitu bisa jadi. Allah. Jadi hati-hati. Yang ada diberi Tuhan ilmu, hati-hati kalau pindah hasad kita. Semua berjalan dengan ketentuan Allah, sumber laku dengan ketetapan Allah, kadada terlepas semua daripada qudrat dan iradat ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Julun gugur bulu mata sebelahnya dalam ketentuan Tuhan. Jadi kadadenang kebetulan semuaan dalam ketentuan dan keputusan Allah Subhanahu wa taala. Menurut hadis dalam Rasulullah pulang termasuk adalah ketika hendak masuk rumah membaca suratul Ikhlas. Kenapa guru jenang tadi-tadinya ayatnya supaya hafal berataan. Kena mun pina lain-lain ada nang kada hafal dan nang kada. Kena mencatat kada ingat lagi bulik jadi supaya nang nyaman dia. Suratul Ikhlas Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Coba kita sebelah gua na juga. 3 kali sebelum masuk pintu. Mbah hendak masuk apabila ada orangnya assalamualaikum, apabila kada ada assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin. Jangan lupa, jangan ditinggal assalamu alaika ya Rasulullah. Hendak masuk kamar assalamu alaika ya Rasulullah. Hendak masuk ke kantor, hendak masuk ke sekolahan, jangan ditinggal assalamualaikum ya Rasul. Alam semesta ini miliknya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Kata Imam Malik, ruh Rasulullah penuh alam semesta. Di mana saja kita berada, maka kita selalu bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di hati goyan hati itu jangan kada ingat assalamualaikum ya Sayyidi ya Rasulullah. Atau nang paling handap ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah. Ini biar tukang gunting pun akan jadi wali. Bujuran nah. Nggih. Sekali menatap ya Sayyidi ya Rasulullah. Kemudian hati ya. Banyak sudah sembuh. Nggih. Nang dipujinya nih kekasih Tuhan. Ada kisah ya. Kekasihnya. Apa kata Imam Malik? Allah telah jatuh cinta kepada kekasihnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah telah jatuh cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amun ini kada tegawi juga pengolir daripada sudah bau ungap kada ya Allah bemodal huruf kada tinggal hatinya daya Sayyidi ya Rasulullah. Kayak Pak tukang gunting ada nak jadi wali 10 biji sehari kepala sebuting kepala 100 kali menatap sekali 100 kali 10 tadi 1000 lah. Masya Allah. Jangan pernah kosong hati kita. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Kalau jantung itu kada pernah lepas zikirnya Allah itu jantung. Maka kenapa jantung kita kuat? Karena ini memuji rohnya. Jantung ini akan kuat ketika kada pernah berhenti memuji rohnya. Selama jantung itu mendetak, maka selama itu memuji Tuhannya. Makanya kadang tangan Allah. Orang-orang wali Allah. Nggih mempasakan mengenakan apa ngarannya itu. Nggih karena belum sampai babnya. Mudah-mudahan panjang umur. Sampai kitabnya. Nggih jadi nyaman menjelaskan. Ini jantung itu kitab Allah itu jantung lain, makanya kuat jantung. Napas itu sudah Allah lah. Ini nanggawian pengolernya nih, pengoler bang nang kada beungap, kada behuruf, kada bersuara, kada perlu bertulis-tulisan. Penting di dalam ilmu tahu ketika menarik itu Allah. Kada berbunyi juga. Orang tahu bilanya menarik itu bunyinya keluarnya Allah. Sebelum memulai itu ya Allah. Selama napas ulun keluar masuk, selama itu berzikir kepada pian. Artinya selama napas ini keluar masuk, selama itu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu niatnya pemulaan. Jadi selama napas kita keluar masuk, selama itulah berzikir kepada Allah Ta'ala. Banyak kali lagi, ini gawian-gawian nang nyaman. Nah jadi bila masuk rumah, termasuk adalah jangankan nang membaca orang nang di rumah disugihakan Tuhan juga. Gitu pada guru aja, bemusuh lawan jiran tuh kalinya. Orang doakan jiran tuh lakas sugih, kujuran.
Kayak ini pun, kita Islam ini ada sesuatu yang sangat mujarab, yang sering terlupakan. Di saat doa kita lambat dikabulkan Allah, di saat kita minta kepada Allah dan kita lambat dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, maka ketika itu perlu perhatikan. Hendak mujarab, hendak istijabah, hendak lakas dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, doakan hamba Allah dan doakan umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam barataan lakas kabul hajat pian. Pian kepengen anak pian menjadi orang penuntut ilmu nang sampai tuntung, penuntut ilmu nang sampai dialimkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya setidak-tidaknya kita punya keinginan agar anak putra putri kita punya ilmu yang berdoain cukup kesadinya itu paling kada. Punya akhlak seperti akhlak Rasulullah. Gimana caranya? Doakan anak orang. Ya Allah, jadikan anak jiran ini orang soleh, jadikan anak jiran ulun ini orang yang solehah. Ya, usaha punya suksesakan ya Allah, punya akhlak yang bagus, punya budi pekerti yang bagus, punya ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, jadikan gembirakan hati orang tuanya dengan anaknya yang soleh wasoleh dan seterusnya. Ini mujarab. Ini mujarab. Sebelum Allah mengabulkan kepada jiran yang kita doakan, terlebih dulu Allah mengabulkan kepada kita. Ini yang dihadapi di cermin barataan, pahamlah. Alam semesta ini cermin bagi diri kita. Alam semesta ini cermin. Mun pian tuh di hadapan cermin, doakan yang di cermin itu bilanya kabul kemana kuburnya? Nah, iya. Ini baca cermin hanya ingat. Semua alam semesta mir'ah al-mu'min mir'ah lil mu'min. Orang beriman itu cermin bagi diri orang beriman lain. Apabila kita menganggap orang lain bagus, itulah diri kita. Apabila kita mau orang menganggap orang lain tidak bagus, itulah diri kita. Doakan jiran. Apabila itu lambat kabul doa kita, itu juga. Apabila hajat kita lambat kabul, kabulkan hajat saudara kita. Man qada hajat akhul muslim, qadallahu hajatahu. Siapa yang mengabulkan hajat saudaranya Islam, maka segera akan dikabulkan Allah hajatnya. Jadi caranya apabila hendak hajat kita lakas kabul, kabulkan hajat kawan dulu. Insyaallah lakas kabul. Kenapa nang diperpegang ini Rasulullah madahkan. Sedangkan Rasulullah punya akhlak la tukhliful mi'ad, kada pernah menyalahi janji. Sebagaimana Allah kada pernah menyalahi janji, maka Rasulullah pun kada akan pernah menyalahi janji. Namun pina lambat kabul, ini lambat bila bawa diri kita. Makanya kenapa Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani itu menjadi mempunyai pangkat qutbul aqwan yang luar biasa ilmunya, ibadahnya, ujiannya yang luar biasa. Bahkan jangankan sidin, murid-murid sidin beratan diangkat wali kutub oleh Allah. Jangankan muridnya, orang yang mengamalkan doa dari Sayyid Muhammad Samman Al-Madani, maka semua diberikan anugerah oleh Allah, dikumpulkan, dicatat dalam buku besar, yaitu sebagai wali kutub. Amalkan doanya, yang setiap sembahyang subuh ditambah dengan ba'da sembahyang maghrib. Insyaallah mudahan kena dicukupkan Allah, kita akan mengadakan haul Samman Madani. Nggih karena maikut paguruan saja. Maikut sahih sekumpul. Mudahan tepat harinya di 2 Zulhijjah lah, mudahan doakan dan mudahan rezekinya ada. Nggih, mudahan barata. Nggih doakan. Dan Bapak kita menyayangi orang disayangi Allah itu insyaallah kita disayangi Tuhan. Menyayangi orang yang disayangi Allah, insyaallah kita disayangi. Kita memangnya cinta pada dengan orang soleh ini, kita sayang pada dengan perguruan kita, sidin melajari kita baca Quran, sidin melajari kita berwudu, insyaallah biar disayangi Allah Taala. Wallahu fi auni abdi madamal abdu fi auni akhihi. Orang yang selalu mendapatkan pertolongan Allah, orang itu mau menolong hamba Allah. Jadi ketika orang itu mau menyayangi hamba-hamba Allah, makanya dalam kasih sayang Allah. Ini yang disuruh irhamu man fil ardi yarhamkum man bis sama. Irhamu kasih sayangi seluruh makhluk nang di bumi, terkhusus hamba-hamba Allah, maka seluruh orang nang di langit menyayangi kita. Terkhusus para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Jadi kadang alih apabila hendak disayangi malaikat, disayangi Allah, disayangi Rasulullah, sayangi orang nang di bumi ini, walau kucing. Ikada, mata tamu kucing pagar tua timpas.
Apa gurunya ulun memanggang bilang 2-3 jam. Lengah sedikit jantupnya. Jadi guru nyawan mangai nang bungol. Kucing tuh mulai bahari sudah menunggu orang lengah. Bilanya lengah hantuknya, cupang kucing sudah. Itu memang kayak itunya. Mulai diciptakan Tuhan dasar kayak itu. Berarti nyawa nang bungol guru. Nah, udah 2 kali. Iwak hantuk kucing. Guru pulang madakan dasar bujur ya Allah. Berarti seorang lengah bilanya lengah hantuknya sudah. Kada salahnya. Ini memang gawiannya maintai. Kayak pajak tikus tuh berai. Jika orang maintai itu kada mau bergerak-gerak, kada mau dapat. Orang maintai itu beranai, orang nembak burung coba. Senapang itu unjut-unjut bilakan nanya. Beranai kalau orang maintai, orang muraqabah itu begadang. Hati itu tenang-tenang. Ala bizikrillah tatma'innul qulub. Alhamdulillah. Baik sini gendullah. Nah, jadi dengan nama Allah Subhanahu wa taala, dengan namanya Al-Muhaimin juga selalu mengintai umur atau ajal hambanya. Sedikit pun ajal seorang hamba tidak keluar dari pengawasan atau intaian Allah Subhanahu wa taala. Jadi benar-benar di bawah bulik satu kita meyakini, mengimani kita selalu diintai, diawasi, bahkan dipelihara sidin. Kemudian diantaranya tadi jangan lagi berucap-ucap bersuara terkhusus para orang tua. Nggih rasa ada beban mengongkosnya. Kada. Kita kada ada beban. Kisahnya aja. Semua rezeki sempurna daripada Allah Subhanahu wa taala. Buktinya teman pian mangaras jua berapa banyak orang nang abahnya meninggal, mamanya meninggal, anak menjadi yatim piatu, menjadi sukses di dunia berapa banyak. Coba itu. Iya kah? Nah, dalilnya tuh, seandainya ucapan mengaras jua, ada kure ulun tuh bang. Coba itu berapa banyak anak yatim nang sukses di hidupnya. Nyata gurunya diongkos macam-macam Ini ampun Allah Ta'ala urusan. Jadi jangan resah, mudahan nang sudah melewati kita itu memang sudah dikehendaki Allah. Rezeki kita tetap ampun kita, rezeki orang tetap ampun orang. Mudahan kada ada pahirian lagi bontonglah barataan. Mudahan dicabut rasa pahirian karena sifat pahirian ini kayak apa aja alimnya, kayak apa aja ahli ibadahnya, kada mau jadi wali bontong ay. Mudahan diangkat barataan menjadi kekasihnya Allah, menjadi kekasihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dunia berkumpul, di akhirat berkumpul, dan mudah-mudahan kita barataan diberi oleh Allah anugerah ma'rifah yang sempurna, diberi oleh Allah anugerah ma'rifah yang sempurna, dan diwafatkan dalam keadaan membawa ma'rifah yang sempurna, husnul khatimah bi ghairi hisab. Amin Allahumma amin. Banyak minta ampun, banyak minta ridha, banyak minta halal dunia akhirah. Mudah-mudahan barataan hadir nang menolongi di majelis Raudhatul Amin ini diganti dibalas oleh Allah dengan sempurna balasan. Terkhusus adalah hati-hati pian barataan disugihakan Tuhan, yaitu binaul qalbi. Apabila hati sugih maka kada melerek lagi lawan nang lain, kada terpesona lain lagi dengan nang lain. Apabila hatinya belum sugih, disitulah taiti talerek dan ada keinginan untuk memiliki yang lain. Kalau kita sudah punya Allah dan Rasulullah, kita punya Islam dan iman, ini nikmat yang tidak ada tanding dan bandingnya. Ini nikmat yang luar biasa. Apalagi kita sudah berisi Rasulullah SAW sebagai kekasih batin kita. Mudahan nang lainnya Tuhan halus saja lagi barataan. Rumah ke mobil ke apa, semuanya halus. Sayyidina Muhammad sangat mahal. Sangat mahal. Kada sembarang orang diberi oleh Allah, karena taufik dan hidayah tetap miliknya Allah Subhanahu wa taala. Ngapa nak ulun sampaikan tadi, apabila kita kau mengamalkan berarti dasar Allah yang kau menolongi kita. Jadi lalu kada sombong dengan hati kita. Apabila kada kawa minta tolonglah dengan Allah agar kita dapat kau mengamalkan sebagaimana orang-orang soleh terdahulu dengan mudah kau mengamalkan tadi.
Mudah-mudahan keluar dari majelis ini seluruh dosa kita diampuni, dan terkhusus dosa ayah dan ibu kita yang masih hidup khususnya, dan umumnya yang sudah meninggal dunia. Mudahan kubur mereka pada malam hari ini khususnya dicurahkan hujan yang lebat dengan hujan rahmatnya Allah, hujan maghfirahnya Allah, sehingga umat abah kita dalam kubur senang dan gembira, himong dengan rahmat dan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, sampaikan kepada nini datuk kami, anggah kami, dan sampai ke atas usulihim dan ke bawah wa furu'ihim ya Allah, dan terkhusus kepada guru-guru kami yang pernah mendidik dan melajari kami, siapapun mereka dan dimanapun mereka berada. Sampaikan jikalau ada nilai kebaikan di majelis ini kepada mereka semua ya Allah, dan juga kepada ikhwanul muslimin, kepada saudara-saudara kami seagama, terkhusus jiran kami, tetangga kami. Diampunilah segala dosa dan kesalahan mereka, dan jadikan mereka hamba-Mu, dan tetapkan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabb, terkhusus kami mohon kepadamu, sampaikanlah hadiah terindah di ini malam kepada guru kami yang mendidik kami, terkhusus ayahanda Al-Alim Al-Arif Billah Halimul Allama Sahibul Karamah wal Fadilah Al-Hajj Maradian bin Mukhtar bin Khalid, dan insyaAllah Allah angkat derajat sidin, Allah tinggikan maqam sidin, dan Allah naikkan derajatnya insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Terus ditambah-tambah Allah nikmat, terus ditambah-tambah Allah rahmat, dan akhirnya beliau mendapatkan kedudukan di sisinya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala tilka niyah wa niyatin salihah. Hadratin Nabi Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. كلمة واقعنا الله وليها نمت بها نبشر إن شاء الله نفسنا هي ربنا الحمد ومن ينبغي للجلال العظيم والصلاة عليك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن سنة أوصى برسول الله أجمعين.
آمين يا الله يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم أصل واهدي وبلغ وتقبل ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخير فضلك وجودك وكرمك وإحسانك في هذا المجلس المبارك تحية واسعة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. نقدم صوم ذلك لحضرة سيدنا رسول الله صاحب الصفعة والسماء عند الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وشير الأمين المرسلين وعلى آل كل والصحابة والقرابة والسابعين وسبي التابعين والأولياء والعلماء والصالحين والصالحين خصوصا سيد الإمام المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى سيدنا بقي مقدم محمد بن علي وعلوي الحبيب علوي عم الباقي الحبيب عبد الرحمن صقاف الحبيب بكر الشقران الحبيب عبد الله علي درس الأخبار الحبيب بكر بن عبد الله على درس على دني الحبيب عمر مقدار فخر الدود الشيخ أبو بكر بن سالم شيخ عينات الحبيب عمر بن عبد الرحمن الشيخ راتب الشعالي بن عبد الله بارس الحبيب عبد الرحمن الجبري الغدوب الولي الصديقي الحبيب عبد الله بن علوي الحداد الغدوب العليم الولي الغدوب الصديقية الحبيب علي بن محمد بن سنصي وأهل تريم وسن من النساء ولي خصوصا أهل الدرب الحبيب أبي عبد الله محمد بن سليمان الجسوري الشيخ محمد البشير الشيخ محمد حمزة بن بيادي ثم إلى رسول الله أولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وإمام الحال الشيخ أبي يجد البسامي تيفور بن عيسى وقدم العلوم الإمام محمد بن محمد الغزالي سيد أحمد الرباعي سيد أحمد البداوي سيد إبراهيم الدسوقي سيد إبراهيم الخلوتي سيد عمر الخلوتي سيد محمد الخلوتي سيدنا ومولانا الحبيب محمد بن حبيب عبد الكريم السمن المداني الحبيب نوح سنغافورة الحبيب حسين مولى غربة ذكرته الحبيب أحمد رحمة الله مولانا عمبر السلابية ومولانا قطب البلاد الشيخ محمد رشد بن عبد الله كلام من البندري الشيخ محمد نصر أنور بن يسار الشيخ محمد شعراني الشيخ محمد شعراني عبد الباغير قطب الزمان مربي روحنا علي من المشرحات أبي محمد من بدر الشيخ البندري ولجميع المشايخ ومعلمينا ولدهم ومعاتهم وزوجاتهم وذريتهم إلى يوم القيامة ثم إلى والدنا وأمهاتنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ثم إلى خصوصا يا الله وخصوصا يا الله الحبيب صالح بن وسلم وخصوصا الله الحبيب وسيم وخصوصا يا الله العارف بالله الشيخ منقصر وعلى اسمه خصوصا يا الله وخصوصا يا الله العارف الولي الغدور محمد أمين بن يعقوب وخصوصا يا الله لمن أنفقهم بهذا المجلس روضة العمين وخصوصا يا الله المؤسس في قرية بصير هلو والمؤسس يا الله في قرية سمودة ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا يا الله لآبائنا وأمهاتنا وإخواننا وخواتنا جدنا جداتنا عمنا عماتنا وصحباتنا وقرباتنا وجيراننا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وابنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وابنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وابنهم اللهم انزل الرحمة والنعمة والصفاء والرضا على أرواحهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا بزمرة من أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Banyak-banyak memohon ampun, minta maaf, minta reda kepada buat pian barataan. Ampuni ulun, ridai ulun dan halali ulun dan doakan ulun selamat dunia wal akhirah wa husnul khatimah bi ghairi hisab minta rela dunia akhirah. Akhirul kalam wa lakum minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfirullah أستغفر الله أستغفر الله تقبل الله منكم